la menait. Après une première lecture des paroles d'un croyant, quand l'aigle, se berçant dans un essor sublime, plane loin de la terre où ses jours éthérés, si son regard de roi descend sonder l'abîme qui se creuse sous lui dans un vide azuré. À peine il aperçoit une crête élevée de ces monts qui semblaient d'un front audacieux, porter du firmament la voûte soulevée, tant il est haut le roi des cieux. Ainsi, quand ton génie aux voûtes éternelles s'élance, en terrassant l'esclave et les rois, et qu'il ouvre sur nous ses gigantesques ailes, pour foudroyer d'en haut les tyrans et leurs lois, dans sa sainte fureur, semblable au tendre père, qui soustrait au danger les fils de son amour, sous toi, tu vois flotter comme une onde en poussière les illustrations du jour. Mais cloué sur la terre et cherchant dans les nues, l'homme qui si loin d'eux s'est assis sur les cieux, pleurant des vérités jusqu'alors inconnues, comme autant de serpents, ces lâches envieux, n'admire qu'Angelou l'astre de ton génie, et pareil à l'oiseau fait pour l'obscurité, qui, lorsque le jour vient, fuit le calomnie. Ils vont blasphémant ta clarté. Leur bouche injurieuse a vomi son haleine, impure sur ton nom auguste et révéré. Mais le soleil inonde et dévore sans peine la vapeur qui voilait son rayon éthéré. Ils ont calomnié ta vie et tes pensées. Dans ton âme, ils ont mis leur sombre passion. Ingrats, ils ont jeté leur crainte insensée sur le vengeur des nations. Ils ont dit ton cœur plein de haine et de colère, de révolte, d'orgueil, de l'esprit des enfers. Pourquoi? C'est qu'indignés sur ces rois de la terre, qui se disent des droits à nous donner des fers, tu t'es levé superbe, et qu'ébranlant les trônes de tes puissantes mains, tu nous dis, au combat, brisez, foulez aux pieds ces fers et ces couronnes, qu'ont fait trop longtemps souffert vos bras. C'est que tu nous as dit, quand donc serez-vous libres? Peuple, jusqu'à quand seras-tu souffleté? D'un cœur d'homme qui bat, tu n'as donc plus les fibres? Et puis tu nous fis voir l'auguste liberté, dégageant ses beaux bras des fers et de leurs fanges. Superbe, on doit la voir même au Saint-Lieu, mais calme, pure avec un doux sourire d'ange, comme la fille de ton Dieu. Ils ont dit ton cœur faux, ta parole inhumaine, que tu ne parlais pas comme me parle ton cœur, et que tu ne cherchais qu'à réveiller la haine du petit pour le grand, du cerf pour le Seigneur. Et lorsque tu fais prendre toute âme qui pense l'horrible tyrannie en exécration, tous ces tyrans du jour, craignant ton vol immense, vont t'accusant d'ambition. Mais qui donc leur a dit, pour régner sur la terre, que voudrait le génie abandonner les cieux, lui dont la voix, semblable à celle du tonnerre, effraie et fait penser les peuples déjà vieux? Ils ont dit ton cœur faux, cette pierre qui brille et sème des éclairs de son sein rayonnant. Pourrait-elle darder cet éclat qui scintille si ce n'était un diamant? Ils t'en voudront toujours, mais de ta gloire altière, les ombres de leur haine accroîtront la grandeur, ainsi que ces brouillards qu'empourpre la lumière, de l'astre sont levés, rehaussent la splendeur. Et comme on voit une onde errant sur nos rivages, du roc quand sa fureur longtemps elle a battu, baiser les pieds, ainsi dans la suite des âges, ils ramperont sous la vertu. Mais tel qu'un exilé sur ces plages lointaines, quand si loin de mon sol ton chant vint jusqu'à moi, triste je l'écoutais regardant mes chaînes, je me pris aussitôt à pleurer avec toi, car je te comprenais. Mais lorsque vint l'envie, calomnier ton cœur qui pardonne et gémit, sans que pas un de tes chiens n'arrêta sa furie, j'ai dit, je serai son ami. Indigné, saisissant entre mes mains la lyre, de mes lèvres alors ont jailli ses accents. Mais hélas, qu'a-t-il pu, mon impuissant délire, pour monter jusqu'à toi trop faible est mon encens.
semblable au bruit plaintif de ma vague africaine, qui, mourant sur les bords de nos rochers déserts, trop faible n'atteint par la rive européenne, et s'évapore dans les airs.